Na kuh muhta ke video hakuhlacng kuh pruhe, subscribe ye u puhlaik na pahng. But like, share ye ke video join kane ka channel. Very good. Practice ke. Just move. Move again. Sana kalinis ng buhok. Ayan na. Kitchen ka. See? Dirty. Ayan na. Wow! Very good. Practice ke. Just move. Move again. Sana kalinis ng buhok. Ayan na. Kitchen ka. See?